Prayer to the Sacred Heart of Jesus. Divine Jesus, you have said, "Ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened." Behold me, Lord, at your feet, filled with faith and confidence, and the promises of your Sacred Heart. Mayap a bengi pu kekongan. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring pamilya nang Sardas at Luz Medina, Lori Jimenez, Tirso Molina, Familia Resurreccion, at Feli Ebreo. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandelia, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, Maricris Paldeng, Mercy Fel Arce, pamilya nang Yolanda Ramos, Catherine Paldeng, Annie Razon, Lourdes Del Val, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitui, Nenette Valdecantos, Josuel and Jonel Pamintuan, Mr. at Mrs. Alvin Joseph Gamboa, Marie Nicole Abanilla, and Alisa Carreon. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Most Reverend Father Florentino Lavarias, Reverendo Padre Marcelino Miranda, Cecilia Kiambao, Jesus Navarro, Romnick Nidar, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Emilio Guevara, Corazon Gloriana, Maria Nicolai Rose Santos, Jay De Asis, Antonia Guevara, Ana Benitez, Cecilia Kiambao, Josephine Palafox, Hiroshi Shinohara, Takao at Emeline Inoue, Eric David, at ding sablang kapatad tamung masakit. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongio, Mark Louis Tongio, Juanita Lagason, Teresita Panlaki, Roberto Gozon, General Amado de Mata, Teresita Dalay, Marian Ocampo, Federico Benco, Jose Gintu, Danilo Canlas, Samson Palafox, Diosdado Manansala, Doktora Lilia Cabrera, Proferia Bulanadi, Conrado Bulanadi, Samuel Perez, Fe Baluyut, Kathleen Baking, Armando Miklat, Eileen Tolentino, Soledad Gamboa, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Ika, O Ginu, ing kakung lalapitan. E mu sa paintulut ing miras kaku ing kamarinayan. Iligtas mu ku king kekang katuliran. Iligtas mu ku king inumang dang silu kaku, uling ika ing kakung panaligan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, para karing anggang penandit a migselus tamu karing aliwa at meririya karela, para king pamagkulang tamung mamungang masaganang pupul, aduan tamu ngeni ing patawaran na katamu ning Ginu karing sablang kakulangan tamu. Ginu, ikang manaliling tagumpe king balamu wari kabiguan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang batung sikwil da ring manalakad bale, a milyaring batung panyuluk. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang umpisa na ning metung a bayung kasunduan, at metung a bayung balayan na ning Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mapamakalulu, ding dapat ming kapanisyan iyatad da sana kekami ing kapatawaran. Ibuklad do ring pusu mi king lugud mu, at isadya na kami para king daratang nang kapiestan ning pamanyubling mebie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Maygit neng kaluguran Israel i Jose kesa karing aliwa nang anak. Uli ning matua ne i Israel, inyang mibait ya i Jose. Ginawa yang imalan a makabatakde para kang Jose. Inyang ikit da ring kapatad na king maygit neng kaluguran tata ra kesa king kenu pa man karelang mikakapatad, pikasaman de at e ra ne buri mang kasabi. Misan a aldo, minta la king Sikem ding kapatad nang Jose, ban pastulan ing kawan nang tata ra. Nganang Jacob kang Jose, "E wari ding kapatad mu magpastul la banda karin Sikem?" Penalukyan na lang Jose ring kapatad na, at disan na la karin king Dotan. Malaut ya pa, ikit da ne at bayu ya milapit karela, apisan metung da nang paten de, ngarang misabi-sabi, "Oya na ing mapaninap. Meko keni, paten taya, at saka taya yugse king talaga. Sabian tamu ing liklak ne ning mabangis a animal. Lawan tamu nung nanung kararasan da ring paninap na." Inyang dimdam nang Ruben iti, penikwanan neng iligtas karela. Ngana, "E taya papaten." Sinabi na pang Ruben karela king e la patulung daya, nune yugse ra ne mu king talaga, karin king ilang at e re ne sana panasakitan. Sinabi na iti ban aligtas ne i Jose king gamat ding kapatad na at abalik ne kang tata na. Inyang milapit ne i Jose karing kapatad na, likas de ing imalan a susulud na. Itang makabang imalan a makitakde, at inugse re king alang danum a talaga. Kaybat, linukluk na lang mengan. Inyang miglawe-lawe la, menakit lang Ismaelitang abe-abe maglakbe ibat Gilead, papunta Ehipto. Panyangkap at pabanglu ing karga ra karing kamelyu. Kanita nganang Juda karing kapatad na, "Nanu nga pala tamu nung sakali mang paten taya ing kapatad tamu at ilihim ing pangamate na? Pisalita ne mu karing Ismaelita at e taya panasakitan, uling kapatad taya, laman ne ning sarili tamung laman." Pekiramdaman de i Juda ring kapatad na. Daralan la kanita ring mangalakal a tau Midian. Sinaka re i Jose king talaga at pisali re king alagang 20 pirasung pilak karing Ismaelita. Tikiran ne man deti i Jose king Ehipto. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat ta pu, e yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. E yu sa kakalingwan ding malang keyang depatan. Ing Ginu, pebaratang yang danup king lugal a ita, at sinira na ing sablang apangan da. Dapot, tinubud neng makapauna karela i Jose, anting ipus pisali re. E yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. Tenikala da lang bitis na at pati na ing batal na, angga king ding amanu na meging tutu la. Ing pepatutu, ya ing amanu ning Ginu. E yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. Kanita, ing ari ning Ehipto, pepabulus ne. Ing panginuan da ring bansa, gewa neng malaya. At penibala ne king pibale-bale na at talapangasiwa king sabla nang bandi. E yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Itamu ngan pu, ing mayap ya ing sukat yung daptan, at aliwa ing e mayap, ban e kayu mate. Kanita tune makiabe ya kekayu ing Ginung Dios a mayupaya. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus sinabi na karing matas a saserdote at karing makatua na ning balen, "Pakiramdaman ye ing metung pang talimhaga. Ating metung a taung menanaman ubas king gabu na at bekuran ne. Kinulkul yang pibilianan king pipamaslan ubas at mitalakad yang metung a tore. Kaybat na nita, peniwala ne karing kasamak at saka ya minta king marayung lugal. Inyang miras na ing panaun ning pamamupul ubas, tiburan na la ring ipus na ban tanggapan da karing kasamak ing parti na. Penasakit da la ring kasamak na ring ipus na. Pemalu-palu re ing metung, pete re ing metung, at pemasibas de ing metung. Pasibayu mitubud ne namang aliwa pang ipus ing makigabun, lalu lang dakal kesa karing minuna, at makanyan mu naman ing depat da ring kasamak karela. Katataulian, tinubud ne karela ing anak nang lalaki, ngana, "Bihung igalang da ne man ing anak ku." Dapot inyang ikit de ring kasamak ing anak, ngarang sinabi, "Iti ya ing talapagmana na ning pakisamakan tamu, tara, paten taya, ban akua tamu ing bandi na." Inya dekap de, lilual de king mulahan ubas at saka re pete. Nganang kinutang Jesus, "Ngeni, nung datangan na la ning makigabun, nanu kaya ing daptan na karing kasamak nang deta?" Ngarang mekibat, "Siguradu na lang ipapate ding e mayap a taung deta, at ipakisamak ne ing mulahan nang ubas karing aliwang makisamak a munye king pupul king panaun a karampatan." Nganang Jesus karela, "E yu wari abasa ini king kasulatan? Ing batung e ra buri ding manalakad bale, ya ing maging batung pamuntuk. Dapat na iti ning Ginu at pagmulalan tamu. Inya ngeni sasabian ku kekayu," nganang tinuglung Jesus, "milako ne kekayu ing kayarian ning Dios at miyabie ya karing taung biasang papamunga kaniti." Inyang dimdam de ring pamuntuk ding pari at Pariseo ing talimhagang sinabi nang Jesus, balu ra king ila ring pamaramdaman na. Buri reng iparakap, dapot tatakut la karing tau, uling kikilalanan deng metung a propeta i Jesus. Pakamalan kung bininyagan, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan sabla. Mesira lub. Mesira lub. Iti pu yang malino, masalang akakit kung penamdaman na ning amu ning Panginuan king mipasag a ebanghelyo. Nasiraan siya ng loob. Mesira ya lub. Mesira lub ing masakit a panamdaman, potang alimbawang e mu ikwa ing kekang pamitan. O kaya e merapat, e metupad ing kekang kapagnasan. Itang binye mu ing sabla, gewa mu ing e gana-gana, kaybat ing resulta, makanyan mu pala. Mesira lub. King mipasag a ebanghelyo, makanyan a makanyan pu ing aranasan a penamdaman na nitang amu, ne pu, nitang Panginuan, king pamamasa tamu. Mesira ya lub karing kasamak na. Ngana pin pu ning pamamasa tamu, ating metung a tau a menanaman ubas king gabun na, kaybat kanu bekuran ne. Ngana ning pamamasa, kaybat neng bekuran, nanung gewa na? Kinulkul ya kanung pipamaslan ubas at mitalakad ya kanung metung a matas a tore. Kaybat na nita, peniwala ne. Peniwala ne karing kasamak na iting kayang ubasan. Iya naman ing gewa na, meko ya, minta ya king marayung lugal. Pero inya pung panaunan na ning pamamupul, e wari mitubud ya. Mitubud ya karing ipus na ban kanita tanggapan na sana ing parti na. Dapot deting kasamak, deting katiwala na, penasakit da la ring tinubud na. Inya pin pu bandang tauli, iting amu, iting Panginuan, mesira ya lub. Mesira ya lub. Aku pu panwalan ku, ing mipasag a ebanghelyo, kwentu taya mu naman pu. Ing pamamasa tamu, iti kwentu ne ning balang metung kekatamu. Pupwedeng itamu, itang amu, itang mesira lub, pupwede mu ring itamu, kasamak tamu. Babandian tamu itang e naman kekatamu. Ne pu? Pero mag-focus tamu, ing buri kung susugan keti, yapin pu itang mismung Panginuan, itang amu, itang mesira lub. Anting tau, neng kai daratang pu talaga kekatamu, neng kai dakal tamu disappointments king bie, karanasang mesira lub. Ita bang kaybat mung binye ing sarili mu, gewa mu ing sabla, kaybat palpak mu ing resulta, makanyan mu pala. Itang balamu alang kwenta ing pipagpagalan mu. Ing kutang, ing kutang. Kareti pung miyayaliwang karanasan tamung mesira lub, makananu ta pu kayang misulung king kekatamung pamibie-bie, anting tau? Makananu tamung arapan at alampasan iting karanasang mesira lub? Ing pakibat, e ka tatabug agad-agad. E ka maghinakit agad-agad. Pwede nang sabian, e ka susukung malagwa, subukan mu pa. Halimbawa, ne po, atin kang buri king bie, atin kang kapagnasan king bie, misakab ka king mumuna, nang gawan mu? Angga na mu ketang misakab ka? No. Talakad kang pasibayu, sumubuk kang pasibayu. Ngana pin pu nitang kanta, e wari, may bukas pa. E na buring sabian misakab ka ngeni, bukas misakab na ka na naman. O sabian tamung misakab ka ngeni, the following day, misakab kang pasibayu, pero try and try. Sumubuk na kang sumubuk, anggang akwa me iting kapagnasan mu, iting pamitan mu. Ita pung makibandi king ubasan, nung apansinan yu, e ya sinuku. E ya sinuku, anggang e na ikwa ing buri na. Wa, mesira ya lub king mumuna. Dapot, e ya sinuku. E ya sinuku. E ka tatabiling agad-agad. E ka sana agad susuku, kapatad. Buri nang sabian, nung lawan taya pu, ing makibandi king ubasan, itang panginuan, itang amu, mabie ya disposisyun king bie. Mabie ya disposisyun king bie na. Inya, kalupa na pu sana niting amu, ne pu. Itamu mu naman pu sana, ne pu. E maging sumbagal sana kekatamu ring miyayaliwang maplas a karanasan tamu, lalung-lalu na ring karanasan tamung masisira lub, ban kanita tuknang tamu king gagawan tamu, ban kanita tuknang tamu king kapagnasan tamu. Halimbawa pu, e ka sana tatabug king Santa Iglesia nung akakit mung dakal a kakulangan kaniti. E ka titiplad, ngana mu wari, e ka kukurul, ngana mu wari, tapat pa rin sana ing kasuyuan mu king Santa Iglesia king pisamban. Tune pin, sana pu, karing miyayaliwang karanasan a makasira lub kekatamu, e ta pu sana kukurul, titiplad king bie. Nang gawan mu? Subukan mu pa. E ka susukung malagwa. Talakad ka ngan pu. Pakamalan kung kapatad, ing sablang mayap ibat ngan king Dios. Manalangin tamu ngeni keya para karing sabla tamung pamangailangan at ding kailangan na ning mabilug a yatu. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Ulitan ye pu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Para king Santa Iglesia Katolika, mananu na sanang anting ubasan ning Ginu, laganap ya karing sablang bansa at mamungang dakal a bungang mayap. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Para karing pamuntuk ning gobyerno, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a bayung lipunan a maunlad at payapa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Para karing daralan kasakitan, king karelang pamagdusa, magobra sanang anting pataba at papamunga karelang labis-labis a bunga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Para kekata ngan, kapilan man sana, e ta magselus o mangandirya karing aliwa, nune magobra tamung lubusan king suluk a mituldu kekatamu kilub ning ubasan ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para pu king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, Ilori Jimenez, Tirso Molina, Familia Resurreccion at i Feli Ebreo. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, Marie Chris Paldeng, Mercy Fel Arce, familia nang Yolanda Ramos, Catherine Paldeng, Annie Razon, Lourdes Del Val, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitui, Neneth Valdecantos, Josuel at Jonel Pamintuan, Mr. at Mrs. Alvin Joseph Gamboa, Mary Nicole Abanilla, at i Eliza Carrion. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Most Reverend Florentino Lavarias, Reverendo Padre Marcelino Miranda, Cecilia Kiambao, Jesus Navarro, Romnick Nidar, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Emilio Guevara, Corazon Gloriani, Maria Nicolai Rose Santos, Jay de Asis, Antonia Guevara, Ana Benitez, Cecilia Kiambao, Josephine Palafox, Hiroshi Shinohara, Takao at Emeline Inoue, Eric David, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Teresita Panlaki, Roberto Gozon, General Amado de Mata, Teresita Dalay, Federico Bengco, Jose Gintu, Danilo Canlas, Samson Palafox, Diosdado Manansala, Lilia Cabrera, Porfiria Bulanadi, Conrado Bulanadi, Samuel Perez, Fe Baluyut, Kathleen Baking, Armando Miklat, Aileen Tolentino, Soledad Gamboa, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan na ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, mipaligayan ka nung mamunga keng dakal. Iti sana atuparan mi kapamilatan ning masolo ming pamakiyagum king kekang Anak. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung mapamakalulung Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Iti ya ing lugud, e uling kaluguran taya ing Dios, nune itamu ring liguran na at tinubud ne ing Anak na, ban atbusan na ing kasalanan tamu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, alila no sana niting komunyon ding kekaming bie, ban lalu ming tapat a pagdulapan ing kaligtasan a pangaku na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para king prayer to the Sacred Heart of Jesus. Divine Jesus, you have asked and you shall receive. Seek and you shall find. Knock, open to you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence, dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to His favor. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of all your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayers. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled by me and by all your creature forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering and in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you, through the Immaculate Heart of your sorrowful mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all-powerful with you. Amen. Manatili ta pung makasiklaud para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ipaganaka ku mu pu kekayung sablang sisimba balang mumuna nang Sabadu ning bulan, bukas pu king Santa Misa tamung alas 7:30 ning abak, ita pung pamiyampang sampaga, pamagdaun sampaga para king Nuan a Indung Virgen Maria, e ya pu maganap keni king pisamban, gampanan taya pu karin king grotto. Ne pu, dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.